Nagsidsid da awak, ti kaadu digiti nag-like jay Yellow Roses nga in-post ni Nita jay Facebook. Imabot ti 93 ti likes ken 54 comments. Ngem ti nakaigawid ti imatang ko, ket jay nabasak nga comment ti maysa nga gayem na nga nagkuna. The yellow roses express the beauty of the owner. Tisimken ti panunot ko ket ti kinapintas, kinadaeg, ken kinaindaklan ti nakaparsuan. Dagiti agrimat-rimat abit bitwen ti awan angep na nga langit. Dagiti nalangto a bambantay, daluyon ti asul nga taaw. Dagiti narangrang ti kolor na abulalayaw. Iturong da ti panunot ko nga agrukbab ken agdayaw, jay man nakabalin nga Diyos nga isut ng parswa kadagitoy. Manipod ti Salmo, Kapitulo 19, versikulo 1, aging ganat 6. Kunana, nabatad nga ipakita ti langit ti dayag ti Diyos, nalawag nga ipakaammo ti tangatang ti naramid na, tunggal aldaw ipakaammo na ti sumaruno nga aldaw, tunggal rabii ibagana ti sumaruno a rabii. Awan ti maaramat asao wenno bitla, awan met timek amangheg, nupay kasta, ti entero alumong agsaknap ti mensahe da, makadanon ti sauda kadagiti pungto ti taga. Nangikabil ti Diyos sa dilangit ti tulda a pagyanan ti init, rumor ti bigat, kas ti lalaki agkasar, ket kas tumataray asiraragsak a makilumba. Ti maysa pungto ti langit ti taudan na, ket agrikos aging gati sabali a pungto na. Awan ti makalisi ti pudot na. Ti ibagbaga detoy a bersikulo, ket dayjay aramid nga naindaklan. Jay naparswa nga langit ken daga, ti mangipakdaar ti gloria ni Apo Dios. Saan nga tumaod dagitoy no awan tinang parswa. Ket babaen kadetoy nga pinarswa na, may paduyak-yak kadagiti amin nga sangkatauan, nga pagrikusan ti init ti entero nga lubong. Isu nga di mo makunakabsat, nga di mo napuutan, gaputa di mo nakita dagitoy. At damet talo nga bersikulo pay nga may konektar kadetoy, ket umuna nga basayek jay taga Roma. Manipod pay idipinarswa ti Diyos detoy alubong, ti agnanayon apan nakabalin ken kina Diyos na, uray saan na makita, mabigbig ken nalawag a makita babaen kadagiti gapuanan na. Isut gapuna apulos nga awan ti mambalin a pagpambar ti tao nga dinaammo dagitoy. Dagitoy nga bersikulo ket ipabigbig na nga addaman nakabalin a Dios a namarswa. Sino nga rod detoy a Dios a namarswa kunam kakabsat? Taintay man ipaay ti umno nga panagdaydayaw ken panagrukbab ken kuana. So jay Juan Kapitulo 1, versikulo 1 aging ganat 3. Ngem sakbay mampay nga basayek detoy ket ilawlawag ko nga jay balikas nga sao, ket maysa kadagiti naus-usar nga pannakaawag wenno panagawag da ken Apo Jesus. Mauawagan ni Apo Jesus tingles, He is the Word of God. Malaksid lang jay Jesus the Lamb of God. Ket ni Apo Jesus numausar dayjay sao ni Apo Jesus ti kayat nga sawen. So nga kadagitoy bersikulo nga basa tayo ta, ket inyabay ko ti Jesus jay abay jay sao. So basaan tayo nga gigidanen ket kitaan nyo ti pagbanagan na. Idipunganay addan ni Apo Jesus, ket ni Apo Jesus kadwa ti Dios, ket ni Apo Jesus ket Dios. Manipod di punganay ni Apo Jesus kadwa ti Dios,
Pinarswa ti Diyos, digiti iso amin babaen ken ni Apo Jesus, ket awan ti naparswa no saan agapu ken ni Apo Jesus. So, tiga po nang inaramid ko di jay kakabsat, ket kayat kong ay paawat kada kayo, nga awan ti naparswa no saan agapu ken ni Apo Jesus. So, intayo jay sumaruno ken maudi nga bersikulo, ket detoy nagapu jay Colossians nga basaek ti Ingles. Colossians 1:15-17. Christ is the visible image of the invisible God. He existed before anything was created and is supreme over all creation. For through him God created everything in the heavenly realms and on the earth. He made the things we can see and the things we cannot see, such as thrones, kingdoms, rulers, and authorities in the unseen world. Everything was created through Jesus and for Jesus. He existed before anything else, and Jesus holds all creation together. So makita yo at ipag lawlawagan na no DJ he ket ipaay tayo jay isukat tayo jay balikas nga Jesus. No makita yo tinaindaklan nga pinarswa ni Apo Dios. May palagip kada tayo nga adda Dios aman nakabalin. Ma'am amom tiad adupay kadayto nga namarswa babayan ti panang basam ta Biblia nga isut pa kasarakam kadigiti imbasak nga bersikulo ken adapay gayam 71 nga bersikulo nga masarakam ijay daan ken baro atulag amang iturong ken ka ti panakam-ammom ken Apo Jesus. Dagitoy tinasir matak kakabsat kadayjay yellow roses ninita nga nagkunaan jay gayem na nga masirmata na ninita babayan ti panang kita na jay mula na. Masirmata tayo kumamit deta ti leksyon nga inusar ko itata nga pangarigan. Masirmata tayo kumamit kakabsat ni Apo Dios no makita tayo ti aglawlaw tayo no makita tayo tinapintas nga pinarswana ti langit ken daga agraman pa yan kada tayo nga tattao nga pinarswana kumararag tayo. Naindaklan ken man nakabalin nga Dios nga namarswat isa nga lubungan. Ikararag ko nga tukayem kuman dagiti nakangeg kadayto nga mensahe nga tuntunen ken amwen daka tapno maipay damet ti rumbe nga panagyaman ken panagdaydayaw ti naindaklan na Dios nga namarswat ti amin tapnon maadaan damet ti personal nga relasyon ken ka. Sami nga mabalin nga di ikang kano digitoy nga kinapudno nang nangrona kadigitoy a panawen ti pandemya. Apo mi a Dios, narikot ken nagulo digiti mapaspasamak ti lubong. Masapol a mabigbig kuman digiti tattao. Akasapulan da ka nga mangisalakan ken mangiturong kada kami. Ikararag mi amin dagitoy tinagan ni Apo Jesus. Amen.